Сөзіңде әдемі, бірақ мен саған айтқым келетіні, көріп тұрым бір актриса екенсін, тай-тай басып келе жатқан жас әнші екенсін. Я, сен негізі осы жақтан қазақ жігітін алып кетпейсін. Жайға танысып, көреміз. Давай сен қалып тұрмысқа шығатын болсаң, мен басымды тоқтайтын сөйлеп отырым. Мен басымды кесіп берейін саған. Өзіңнің танылмалдылығынды нетіп, содан қайтатын сияқтысың. Мен нақты ойланып тұрып келдім. Мен кетпеймін. Мен біреуіне алып кету үшін келген жоқ. Жарайды, осында келдім ғой, я? Мен саған айтып отырмын, қарсылығым жоқ. Америкаға кетсең де ар жағында. Просто көреміз, мен басымды кесіп беремін сен. Егер осы жерде, я, тақырлап алып тастайын, жарайды. Елдің алдында. Я, шашымды тақырлап алып тастаймын. Егер осы жақта ел қазақ жігітіне сен тұрмысқа шығатын болсаң, давай ма? Шығам. Болды, кел. Кім жет? Не қалдырап кетіре аласыз? Не дірілдеп отырсыз? Нормально? Мен солай сөйлеймін. Нормально? Мен солай сөйлеймін. Все. Сен өйтіп өзіңе очко қайта қорқып отырсың сияқты. Сен өзіңе очко жинамай қой. Мен шашым тақырмын. Өзім очко жинап отқан жоқпын. Мен солай сөйлеймін. Мен өзім бұрыннан солай, халық біледі оны. Иә. Сосын дірілдеп отырсыз. Баян, сізге жарасып тұр деп ойлайсыз ба? Жоқ, просто бар ғой. Диана ханым, енді бар ғой. Жоқ, сізге, сіздің жекеңізге өтетіндей не айтты? Айда? Жоқ, ештеңке айтқан жоқ, аңдымай дейді да. Мен қалай бар осы жақта бәр нәрсені көріп отқаннан кейін айтып отырмын, білгеннен кейін айтып отырмын да. Почему то ешкім көрмейді, сіз көріп қаласыз да. Қалай ешкім көрген жоқ, көріп отыр ғой барлығы, біліп отыр ғой, айтып отыр ғой. Просто нормально болып келе жатқан Диана мен Хамоның ортасында да айтып отырсыз, сен екі күн қайда жүрдің деп. Сіздің вообще какое вам дело? Оны Диана сұрау керек, все. Не надо лезть, осындай, не надо лезть. Осындай кезде шығару керек. Сен бұлай істеп жатсың, сен... Жоқ, Аида, бұл жерде кім қалай пікір айтады өзі біледі. Аида. Мені де айтпай қойыңыз. Аида, бұл жерде кім қалай пікір айтады өзі біледі, иә? Сен де мына жақта нені қалайсың, соны айтасың ғой. Баянның да өзінің құқығы бар. Ол нені көреді, соны айта алады. Үйтіп сен оған айтпай қой. Мен де өзім пікірімді айттым. Вот именно, сен айтып отырсың, бірақ сен оның пікіріне олай қадалма. Қыздар. Мен де өзім. Жаңа ханым, бұл жерде Аида да өзінің пікірін айтты ғой, мына жерде дірілдеп ашуланып отқан Баян ғой. Қыздар. Былай істейікші, балауса, кешірім сұраймын, сіздің көзіңізше осындай ұрыстың болып кеткеніне. Келгеніңізге рахмет, сізді шығарып салсақ, Шерхан, бақытты болыңыз, аман болыңыз. Демі қызсың, сөзіңде.